Hmunkip ramkip kakip i ummi zumtu hawikom dawt nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Hi video a rak zoh i a rak ngaimi vialte nan dihlak cungah Bawipa Jesuh nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tutan ah hi video tawite van thlah ṭhan ka duhnak a sullam cu Saza Rual Uk le Laipa Kutzung nih UPC bu min thlir tein le UPC doh duh ruang te ah online in an van thlah caah mi te hi van langhter ṭhan ka van duhmi si. Cucu zeidah si kan ti si ahcun midang awka, midang hmuarka le midang pakhat hmanh lak loin amah saza ruat uk aw chuah te le aw aan te le bia te kha nan rak ngai lai hi. Cun Baibal he zeitindah a marh i Baibal he zeitindah a rel i zeitindah a kan doh timi te kha fianter ka van na zuam lai. Cucu kan van ngai ta hna lai. Amah cu pakhat pek pek kan si. Aho nih dah kan pek? Pathian nih. Fapa pakhat cu nih dah kan pek? Isaiah pa pakua am hi paruk ka van rel lai te. Kan ca ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu a kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi pa daihnak bawi ti a si lai. A lianngannak cu a ṭhang chin lengmang lai i a ram cu a dai zungzal lai. Siangpahrang David tefa pakhat bantukin a ram cu a uk lai. Mika hi a timi cu fapa pakhat pek an si. Amah cu khuaruahhar fimchimtu a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi pa. Daihnak bawi ti si lai. Maka zawn te kha mah kha an lak ngaimi UPC pawl an si ve lai zeitin. Yeah. Mah hi Bible caang hi UPC nih ca ka ṭialmi comment an rak tuah. Isaiah dal kua caang na rel lo maw an ka ti i an chuah hlan pin ka rak rel cang. Khi bantuk ca rak ṭialtu hna ngakchia le si ko cu an chuah hlan in ka rak rel cang. Hi Bible hi ka rel cang ka hmuh ko. Asile annih nih teh hi Bible an rel tikah hin a tanglei i zungzal hmunmi pa timi khi a cunglei a hramthawknak khi teh anih an ruat bal ve maw? Cucu zei? Kan caah ngakchia pakhat a chuak i fapa pakhat pek kan si. Aho nih dah kan pek? Pathian nih. Fapa pakhat cu aho nih dah kan pek? Maw petu um loin maw a si? Si hlah, petu a um. A kan petu cu aho? Pa Pathian. Pa Pathian nih a kan pekmi a Fapa min kha zungzal hmunmi Pa ti a si. Mah hi Mirang holh i The Father a si lo, Everlasting Father a si ee tiah ka ti tawnmi si cu. Cucaah cun zungzal hmunmi Pa cu ahodah si kan ti ahcun Pa Pathian nih a kan pekmi Fapa min a si. Petu um loin maw fapa cu um lai si hlah. Petu kan nei. Cucaah thawngṭha bia Johan ah dal thum cang 16 ah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a ngeihchun fapa te kha a pek. Zohhmanh u. Cu a kan pekmi a fapa ngeihchun min ah cun zungzal hmunmi Pa ti a si i petu Pa Pathian kha a si lo, a pekmi a fapa min a si ti hi kan hngalh a herh. An van chimmi kha nan theih. Isaiah ngan pakua hme paruk le Johan 3:16 kha an relmi si i Isaiah a ngan pakua a hme paruk chungah khan kan caah ngakchia pakhat a chuak. Fapa pakhat pek kan si a ti caah pek timi a um ko lo mai. Petu um lo le thlahtu um lo in zeitindah pek ti a chim khawh tiah a von ti. Mah pinah cun UPC nan chuah hlan ah mah Baibal he ka rel tuk cang tiah a van ti. Cati si ahcun teh catluk in UPC kan mino hna an chuah hlan ah hi tluk in Baibal a rel ahhin zeicahdah hika Baibal cacang hi atu tiang ai fian khawh hnga lo ti hi ka ruat ngaingai. Baibal ca hna leh ve ṭung, Baibal hna ka thei tuk ti ṭung i maka bia hmanh atu tiang i ai fian lomi hi ka khuaruahhar taktak. Cun anih zumhnak hi Trinity dang he zong hin a vai lo hnga ma ti zong hi ka ruat phah dih cang. UPC doh a kan duh tuknak ruangah hin Bible a lakmi vialte hi a pingpalo a lak dih le kha ka te kha kan van zoh ta hna lai. Kan ca ngakchia pakhat a chuak. Fapa pakhat pek kan si ti khan Bible a dong lo. A tangte ah amah cu a ti cah khan a biapi taktak mi si. Ziah amah cu ti hi nan hmu lo maw? Nan rel lo maw? Amah cu timi hi aho kong dah chim a duh? Ngakchia te fapa pakhat pek kan simi kong dawkaw chim a duh cu. Cucacun amah cu van ti bak ah khan kan uktu bawi si lai ti kha. Khuaruahhar fimchimtu ti kha a ṭhawngmi Pathian zungzal hmunmi pa daihnak bawi a ti cu. Cucaah cun ngakchia pakhat a chuak i fapa pakhat pek kan simi kha makha a target le a chim duhnak si caah Jesuh a sining vialte le Pathian a cawlcanghnak vialte hi Baibal nih fiang tein a van langhtermi a si ti kha langhter ta ka duhmi si. Cucaah cun kan caah ngakchia pakhat chuak timi kha Hebrew 2:14 ahcun ngakchia cu thi le sa in a ummi an si caah Jesuh zong cu anmah bantuk ah a rung i cang a ti caah khan Jesuh hi ngakchia te a sinak hi ai cangmi dawh a si cu. A run i cang ti dawh si cu. Thi le sa nei ding in dawkaw aa canmi si cu. Petu, chantu, thialtu ti si lo cu. Cun Mathai a ngan pahnih mei leikat ah mifim mi hna cu an va lut i inn chungah an luh tikah ngakchia cu a nu Mary sinah khan an hmuh. An khuk, an bil i an biak. Zeicahdah ngakchia te cu an biak? Nannih nan ngakchia cu a ngakchia taktak biaktlak lo pekmi laksawng pakhat bantuk he aa lo. Cucaah cun ngakchia te an biaknak a sullam cu a ṭhawngmi Pathian zungzal hmunmi pa a si ca dawkaw an biak kha. Cucaah cun kannih cu Jesuh hi ngakchia te a si lio zongah a ṭhawngmi Pathian a si, zungzal hmunmi pa a si ti kan zumh caah ni ni ca tiang Jesuh kan biak, Jesuh kan zumh ti kha langhter ka duhmi si. Johan a ngan pathum nai lei ruk ah Pathian nih vawlei dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek ti kha a donghnak si maw? A tang kha van, van rel tuah u. Amah a ti rih kha. Cucaah cun amah a timi biafang cu zeidah a lak duh? Jesuh Khrih kong dawk si cu a zummi paoh nih zungzal nunnak an ngei lai ti cu. Cucaah cun hi fapa Jesuh Khrih a rat hi zungzal nunnak bak a si ko caah kannih cu zungzal nunnak kan neih cang hnu cu Jesuh kan zumh cang cun Pathian dang kan herh ti lo. Pa dang zong kan herh ti hna lo. Zei ruangah zungzal nunnak kan duh caah amah kha kan zumhmi si ko ti kha langhter ka van duhmi si. Cun amah hrimhrim nih a van chimmi kan van ngai ta hna lai le amah awka te bakin kan ngai ta hna lai. Johan dal khat cang khat ah kan hmuh kha kan dihlak man ka dul a hram thok in bia a um. Bia cu Pathian sin a um. Bia cu Pathian a si. Bia cu minung ah aa cang i kan sinah khua a sa. Pathian a simi bia cu minung ah aa cang. Kha a van chimmi te kha nan theih dih. Cun tutan ah ca a van ṭialmi cu Johan thawngṭha le Johan cakuat hi vui thum tiang rel u law nan lung a pian ahcun pa a um lo ti hi cu nan ruat bak lai lo tiah a ti le cucaah cun amah bak nih Johan cakuat a van Johan cakuat le Johan thawngṭha a van chimmi te si caah nan van theih. Zeizong vialte ser a si hlanah bia a rak um i cu bia cu Pathian sinah a um i cu bia cu Pathian a si a ti bak ko kha. Cucu Baibal ca si. Bia cu minung ah a cang a ti cang. Cuti si ahcun bia cu minung ah a can ah si cun ahodah thlahtu fialtu cu um ti lai. Pathian pi cu pei minung ah cun ai cang ne cu. Bia bia cu pei minung ah cun ai cang ne cu. Ahodah fialtu le thlahtu cu a zumh rih hnga timi hi a ruah awk a har taktakmi si. Cu lawng si lo, Johan thawngṭha nih a ti caah Johan thawngṭha bak nih pakhat pakhat bak in pei bia cu Pathian a si i cucu minung bak ah a cang a ti ko cang cu. Kha zoh ta rih usih. Cucaah cun Johan a ngan pali a hmel 21 Jesuh nih minu ka chimmi hi zum mi nih pa cu hi tlang ah siseh Jerusalem ah siseh an biak lo caan a phan lai tiah a ti. Pathian cu thlarau si caah a biatu nih thlarau le biatak in an biak awk si ti hi Johan thawngṭha nih a chim bakmi si. Mah cucu an duh lo caah Pa a dangte Pathian a dangte um ko tiah an rak zumh peng caah Johan a ngan pariat a me 41 ah Jesuh nih nannih cu nan pa i a tuahmi kha nan tuah tiah a ti hna. Annih nih Pathian lawnglawng pei kan pa si ko cu lakfa kan si ṭung lo a fa takte pei kan si cu tiah an leh. Jesuh bak nih a timi cu Pathian hi nan pa si selaw keimah nan ka dawt ko hnga ti bak cang kha. Johan thawngṭha nih a chim kha. Cu lawng si lo a me 44 ah khan nannih nan pa cu khuachia si. Tuah nan duhmi cu nan pa duhnak kha si. A hramthok tein lainawng a rak si. Biatak zeitik hmanh a ṭem bal lo. Lih a chim tikah tuah tawnmi kha tuah a si ko. Anih cu milih chim si caah lih vialte pa ti caah Jesuh lei in Pathian a dangte pa a dangte thlahtu fialtu a um ko nan ti si ahcun lih vialte pa biami nan si. Khuachia fa bak nan si. Jesuh nih a chim cang. Kha mi zeidah khuachia fa timi hna le lih vialte pa fa timi hna cu mi zeidah an si? Amah Johan cakuat lila nih Johan cakuat pakhatnak a ngan pahnih 22 Aho cu dah lihchim pa cu a si kon? Jesuh cu Khrih a si lo a titu kha si i hi pa hi Khrih ral cu si. Pa he fa he a hlawt hna. Ngai u, fapa a hlawmi nih cun pa a hlawt i fapa a cohlangmi nih cun pa cohlan si. A ṭha tuk eh. Cucaah cun Isaiah nih fapa pakhat pek kan si a timi kha a ṭhawngmi Pathian zungzal hmunmi pa a ti caah fapa cohlan kha pa cohlan a si i fapa cohlan kha Pathian cohlan si caah Jesuh kan zumh bak he pa zong kan zumh chih. Cucaah cun pa zong kan cohlan a si ti hi kan langhtermi si. Cucu an cohlan duh lo ruangah lih vialte pa fa timi hna kha si. Kha zo cuti si ahcun zei ruang dah mah kong kha chim? Baibal ca ṭha tein zoh tuah usih. Johan a ngan pariat 24 ah khan van rel tuah ca. Jesuh nih keimah cu keimah ka si ko timi ka si kha nan ka zumh lo ahcun nan sualnak chungah nan thi lai te. Moses lio i keimah cu keimah ka si ko a timi kha ka si hih. Cucu nan zumh lo cu nan sualnak chung nan thi lai ti caah cucu na zumh lo ahcun na sualnak chung na thi lai. Johan thawngṭha si. Cu lawng si lo. Zoh rih usih. Johan a ngan pariat 56 pariat tiang kan zoh si ahcun nan pu Abraham nih hmuh lai hi ai ngaih ngai ngai a hmuh taktak i aa lawm ti tikah kum 50 hmanh na tlin rih ṭung lo zeitindah Abraham cu na hmuh khawh an ti lio ah Jesuh nih Abraham chuah hlan ka um cang a rak ti hna kha. Cu cun Abraham Pathian, Moses Pathian a si kha a langhter tikah Johan thawngṭha nih a langhter. Cucu Johan a ngan pariat 27 ah a kan chimhmi hi pa kong a si ti awk an hngal lo ti kha. Cati si ahcun pariat 27 a pa kong an kan chimh ti awk an hngalh lo caah a hme 28 ahcun zeitindah ti rih? Mi fapa hi nan tar tikah keimah cu keimah ka si ko timi ka si kha nan hngalh te lai ti ṭhan rih. Cucaah cun keimah cu keimah timi a chim lengmang mi ka si. Kha cuti si ahcun van zoh ta usih. Johan a ngan pariat ṭhiamṭhiam a me hlei kua ah na pa cu khuazei ah dah um an ti le Jesuh nih keimah zong nan ka hngalh lo caah ka pa nan hngal lo ee keimah ka hngal u cu ka pa nan hngalh ko hnga a ti cang. Cucaah cun ni ni caan ah na Baibal zoh ning le na Baibal rel ning hi ka khuaruahhar. Johan thawngṭha bak nih a chim dihmi si. Cucaah cun ṭha tein ni ni caan tiangah Bible leh ve ṭung, rel lengmang ṭung, chim lengmang ṭung i na pemh khawh lomi ka khuaruah har tuk. Cucaah cun mi zapi vialte nih ṭha tein thei dih u ti ka duhmi cu zeidah si kan ti cun Jesuh hi zeitluk in dah a hmet lai, Jesuh hi zeitluk in dah santlaih lai lo ti rumro zuam i Jesuh a ngan bik, Jesuh a ṭhawng bik, Jesuh hi zungzal nunnak a si ti zumh duh lo hi Khrihfa tal kan si hnga maw ti kha ruah lo awk a ṭha lo. Kha a si ahcun atu amah bak nih a chimmi kan van ngai ta rih lai. Cu Pathian caan lengah a ummi Pathian cu caan chungah a rak lut ve i minung ah ai cang i cuticun mah hi nawlbia caan hi vailam ah an rak tah tikah a dong. Johan dal kha cang khat cang hlei khat in ka hnuh kha van ka zul u zangfahnak tein mu nanmah kha an rin hna sin ah a sau tuk lai van ka zul ko u. Amah cu a miphun hna sinah a ra nain a miphun hna nih an cohlang duh lo. Si kha atu a van chimmi kha nan thei ko lo mei? Caan leng i a rak ummi profet hna sinah bia a rak chim lengmangmi Pathian cu caan chungah a ti. Minung in a ra ee, Jesuh Khrih bak in a ra ee a ti cang caah hlanlio profet hna rian a fialtu, profet hna rak thlahtu, tlangbawi hna a rak sertu, zeizong vialte a tuah khotu Pathian caan leng i ummi kha caan chungah minung in a ra cang ee a ti caah anih cu makhakha amah nih a chim le amah nih zum lila lo caan leng um Pathian kha caan chungah minung in a ra a ti le amah bak na chim le ai thawh ṭhan le thlahtu a nei hei ti hoi ṭhan fialtu a nei hei ti hoi ṭhan le Pathian nih a cheu che a komh che a thleh che a balh che ti a nung tuk a Jesuh zumh ning hi cun atu pakhat kan van ngai ṭhan ta rih lai amah chimmi te kan van ngai ta ko rih lai. Zei ruangah dah Jesuh hi tong khawhmi hmuh khawhmi minung pum ai chan timi biahalnak cu aw kan caah a nunnak pek a duh caah a thi kho lomi Pathian kha a thi khomi minung ah ai can tlak si. Cucaah cun van in vawlei ah Jesuh a ratnak chan hi bia ṭha ṭha chim lawng ah a ra lo. Cawnpiaktu speaker lawng ah a ra lo. A nunnak pek awkah ka nunnak pek awkah ka ratmi si. Si, a van chimmi kha nan thei ko kha. Atu a van ti rihmi te cu a thi kho lomi Pathian kha a thi khomi pumsa Jesuh Khrih in a ra ee a ti. Jesuh Khrih cu vancung in vawlei ah a ratnak chan cu thawngṭha chim lawng ah si lo ee a ti. A nunnak pek awkah a ra ee a ti. Mah caah cun a thi kho lo bakmi Pathian kha a thi khomi pumsa in a rat caah kan hnu zong ka chim cang. Kolosa ngan pahnih a me pakua ahcun Pathian sinak cu tling khatkhat tein Khrih a minung sinak ah a um ko ee tiah a timi kha cucaah cun taksa pum kha a thi kho. A thi kho lomi Pathian sinak nih thawhpi. A thi kho lomi Pathian sinak in a tho kan ti lengmang mi kha an duh hoi lo le he cu e khan an kan ti le amah bak nih a thi kho lomi Pathian cu a thi khomi pumsan a ra tiah a ti caah hin cucaah cun Jesuh nih Johan a ngan pahra a hme lei ret ah ka nunnak he ning ka chut lo keimah tein pek ka sian i keimah tein lak ṭhannak nawl ka nei a ti caah amah lam ah si ko pakhat. Cun Filipi a ngan pahnih a hme pasarih chungah amah lungtho tein cu vialte hna cu a hlawt dih hna i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk a cang i minung mui in a lang ti ko si ta. Cucaah cun amah lungtho tein pei tuah ko cu. Aho nih dah fial? Aho nih dah thlah? Thlah le fial timi hi a ngaingai ti lo ahcun Jesuh cu zohhmanh u sualnak a kalpitu tuufa te ti caah tuufa cu tlangbawi nih raithawinak an rak pek tawn caah tlangbawi nih raithawinak pekmi a si caah khan pek timi biafang kha fapa ah khan a chim duhnak a si. Cucaah cun tlangbawi cu amah Jesuh ṭhiamṭhiam si. Tuufa an ti caah tukhal zong Jesuh ṭhiamṭhiam si. Cucaah cun phundang kan lak si ahcun amah lam ah ai pe ko. Pek kan si timi biafang an chim ah khan a pa nih a kan pek ti lo ti kha langhter ta ka van duh. Cucaah cun zohhmanh Johan cakuat na chim lengmang le Johan cakuat rel la nan lungpiang lan ti le Johan cakuat pakhatnak a ngan pangam he pakul Pathian Fapa cu a ra cang i ti kha Fapa ti bak kha hngalhnak a kan pek caah Pathian taktak kha kan hngalh. Kan nunnak cu Pathian taktak a simi Jesuh Khrih chungah khan a um. A tangah cucu Pathian taktak le zungzal nunnak cu a si ti ko caah Pathian taktak zong a si, zungzal nunnak zong a si, Fapa zong a si, Pathian zong a si. Cu ruangah cun pei Isaiah a ngan pakua hme paruk nih kan ca ngakchia pakhat a chuak. Fapa pakhat pek kan si. Amah cu a van ti caah uktu, khuaruahhar, fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi pa, daihnak bawi tiah a ti kha. Cucaah cun UPC cu Bible an nei lo ee, cu e kha na ti le na Bible lehmi hna cu a rel zong kan huam lo. Zeicahti cun na ngakchiat lio holh na kan hrawmh tuk le sivang lei khi si. Inn ah na chiah cio ko le alaka na phawt hna nain au man nih an rel huam lo khi. Zeicahti cun Isaiah pakua chung na lehmi hna kha ruat le remruattu. Remruattu ti na cu Halkha holh ah kan hmang bal ma? Mizo nih remruattu an timi pei na van leh ko kha na ngakchiat lio holh te pei na kan hrawmh ko cu. Cucaah cun UPC hi Bible an nei lo na kan timi hi kan relmi atu na chim lengmang mi Bible ca dawkaw kan relmi si cu atu nangmah lila nih na phuan hi. Cucaah cun mi zapi le khuakip ramkip i ummi vialte hna Bawi Khrih min sawm kan duh hna. Nihin ni caan ah hi Bible hi amah kaan a chuakmi si amah nih chim bakmi si i cucu amah lila nih a doh i amah lila nih nihin ni caan ah a marh caah sual a kan phawt lengmang. Cucaah cun mihi biatak tein rak ruat cio law ti kha ka duhmi si i cucaah cun a donghnak ah chim ka duhmi cu amah pumpak in minung pumpak zong hell a thlak hna, Bible siang zong hell thlak hna, bu zong hell a kan thlak. Cucaah cun amah vanram le amah nih a zumhmi Jesuh hi cu ka zum huam lo i a vanram zongah kai ding kan i tim lo. Cucaah cun Jesuh nih kan lak hna lai i ka sinah nan um lai. Cucaah cun nan caah hmun ka remh lai ti caah vancung khua a kan remhpiaktu Jesuh lawnglawng hi Alpha le Omega hramthawknak le donghnak a si caah Jesuh lawnglawng kan hmuh lai. Jesuh a umnak vancung khua lawnglawng ah kannih UPC Oneness cu kan kai te lai ee ti kha langhter ka duhmi si. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ngei. Bawipa in thluachuah in pe ko hna seh.